Teie mahana, ʻua tāreva mai hoʻi ʻoutou i te parau faʻaau, tāpaʻo te reira e faʻaʻite te hōroʻaraʻa, te haʻapiʻipiʻiraʻa i roto i tō tātou mau uʻi ʻāpī, mea faufaʻa te reira. E faufaʻa rahi te reira nō mātou, inaha e ʻōpuaraʻa teie, tei haʻamauhia e mātou, tei manaʻohia e mātou i teie mau matahiti i maʻiri aʻe nei. Teie rā mahana ʻua tārima mātou i teie faʻaau, e faʻaau faʻahiahia roa nō mātou, inaha tē faʻatuati nei mātou i tō mātou manaʻo, i tō mātou mau faʻanahoraʻa nō te maitaʻi o tā mātou feiā i roto i te mau ʻāroa. ʻA tahi nei hoʻi tārimaraʻa tupu e maitaʻi i te huru? Teie te tārimaraʻa mātāmua tā te contrat de ville e tārima nei, e te faʻatere hau nō te ʻohipa. Pēnei aʻe e ʻere te hopeʻa o te mau faʻaauraʻa tā mātou e tārima nei. Te hōʻē rāveʻa teie nō te faʻaiti mai te parau nō te mau taʻata e faʻaea noa ra i te ʻohipa. Rave rahi mau feiā ʻāpī, mau feiā paʻari atoʻa tē ʻere nei i te ʻohipa i teie mahana. E tiʻa ia mātou ʻia haʻamaitaʻi i tō mātou mau faʻanahoraʻa, ʻia faʻatuati maitaʻi mātou i te mau taime haʻapiʻipiʻiraʻa tā mātou e hinaʻaro nō terā mau feiā. Rave rau mau haʻapiʻipiʻiraʻa tā mātou e hiaʻai nei. Parau nō te mau paturaʻa rarahi, parau ānei nō te utuuturaʻa māʻa. Rave rau mau haʻapiʻipiʻiraʻa tā mātou e nehenehe e hōroʻa atu nō tā tātou mau feiā. Nō te aha rā e tuʻu tō te contrat de ville tāna faufaʻa i roto, nō te paturaʻa i teie ʻōpuaraʻa? Terā te tumu mātou i tārima i teie faʻaau. ʻIa nehenehe te contrat de ville e hōroʻa atu i tāna tino moni nō te feiā i roto i te mau ʻāroa fifi, nō te ʻāroa rahi o Papeʻete. E piri te 11 mirioni tā mātou e tuʻu nei i roto i te ʻāfata. ʻO vai mā te mau ʻāroa e fānaʻo, mau taʻata i roto i te mau ʻāroa, ʻo vai mā rā, ʻo vai tē fānaʻo te mau haʻapiʻipiʻiraʻa? I roto i te contrat de ville, ʻua hiʻohia 76 ʻāroa fifi i roto i te mau ʻoire mai Mahina e hope atu i Papara tae noa atu i Moʻorea. E nā te mau ʻoire e hōroʻa mai te iʻoa o te mau taʻata e fānaʻo i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa.